Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszego studia bukmacherskiego. No nie ma co ukrywać, że przebraliśmy się. No ja chciałem się przebrać. Jest następny dzień. Następny dzień, witamy Was. Witamy. Spaliśmy tutaj w studio specjalnie, żeby to był następny dzień. W każdym razie dzisiaj kolejne 3 walki. 3 walki, no. Kolejne 3 waleczki. I wydaje mi się, że możemy przejść do meritum. Nie będziemy tutaj jakieś zgrywać pozery, że no tak. Niby... Wiem, że zmieniłeś bluzę gdzieś teraz w kiblu na tą samą, tylko w sensie bo masz dużo takich modeli w sklepie. Mam dużo takich samych, nie? Tak, www.donkasa.pl. Lecimy do pierwszej walki. Pierwsza walka, Olejnik kontra Hejter, ten od kamerzysty. Szczerze powiedziawszy, nie podoba mi się zachowanie Hejtera, jeżeli chodzi o tą galę. Olejnik tam coś trenuje, stara się, widać gdzieś tam, kurde, że wrzuca te story, że pokazuje, że chodzi na te treningi, że zależy mu, natomiast Hejter tak, no totalnie po łebkach, trochę na wyjebce, no bo nie ma co ukrywać. Ja jako włodarz też to widzę i mogę tutaj powiedzieć, że nie jestem zadowolony z tego marketingu, jaki przeprowadza Hejter. Widziałem też wywiad z Kaniowskim. Jeżeli chodzi o sztuki walki, przetrenowałem w swoim życiu 7 lat judo, ale już mam troszeczkę przerwy, tak z 3 lata i przypominam sobie, muszę sobie przypomnieć po prostu. To też widziałem. To jest mocny wywiad. No, ale to... Nie wiem co o tym sądzić, stary. Ja uważam, że... Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby tak sobie wjebać, chuj wie po co, nie? No wrzucał ktoś na wyko.pl ostatnio jakąś historię, że niby Hejter rzeczywiście ten judo trenował, ale nie wiem, na ile w tym jest prawdy, bo... Ale po co? No to by powiedział chyba, nie? Bo tam jednak pozaginał w tym wywiadzie, żeby kurde, powiedział... nie znał tych belek chyba w judo. Nie, no widać, potem się zaśmiał chyba, że po prostu został złapany. Ja w przeciwieństwie do ciebie nie obserwuję tego ani tego, więc mam to gdzieś. Ogólnie tą walkę mam gdzieś, bo mnie mało interesuje ona, ale pewnie tam dzieciaków, no bo jak oni coś tam tworzą... Tutaj audytorium... Na pewno ich audytorium możliwe, ale no dla mnie to nie jest ciekawa walka, bo to jest w ogóle mi jakoś... dziwne, bo skoro byli kurwa przyjaciółmi, mieć status przyjaciela, a potem się wyzywać od takich czy od srakich, dziwne dla mnie, ale no i nie wiem, co tu powiedzieć, nie? Chyba pierwszy raz jak klepniesz, to ja może klepnę, ale no nie wiem, co powiedzieć o tej walce, bo nie znam ani tego, w sumie mało mnie Olejnika walki widziałeś, nie? Olejnika widziałem, no ładnie przyjął na wątrobę. Widziałem jego walkę, no. No tutaj nie ma co ukrywać, obaj zawodnicy są underdogami. Patrząc na kursy, to też 2,55 na Hejtera, więc tutaj faworytem jest Olejnik. Ludzie chyba, wydaje mi się, że jednak Olejnik wygra z tego względu, że właśnie widzą te wywiady, gdzie Hejter próbuje manipulować, kręcić. Dokładnie. Jeszcze jakby, wiesz, się nauczył, jak coś tam sobie przygotował, jakąś głupią gerkę, no to się nie przygotował. No słabo, no ja też, no jak już bym, no bliżej na pewno do Olejnika i chyba, nie wiem, no jak spędził trochę czasu wtedy, co z Malczyńskim walczył na przygotowaniach, no to na pewno ma jakieś doświadczenie, a jak ten naprawdę wkręcał i nigdy nie był na ringu, a tym bardziej jeszcze nie trenuje nic, no to wiesz... To raczej przegra, nie? Pomimo, że Olejnik wygląda jak wygląda, kiedyś go Gola podsumował, to jednak doświadczenie robi swoje i no nie wiem, raczej wszystko bardziej za Olejnikiem. Nie? Tak. Co? Nie uderzył gong. Jest gong, więc podsumowanie robimy. Tak. Kogo ty? No. Ja uważam, że Olejnik to jest osoba, która... Ale która myślisz? Bo tak to w sumie raczej wszyscy, nie? Na Olejnika. Ale w sensie... pobawmy się w która runda. A w której rundzie? W pierwszej rundzie. Ja też tak obstawiam, że to się zakończy w pierwszej rundzie, w jedną albo w drugą stronę. To będzie moim zdaniem jakaś szarpanina, stary, tutaj dojdzie do jakichś, nie wiem, anomalii w tym ringu. Wydaje mi się, że Hejter gdzieś tam poleci z łapami, Olejnik go przytuli, wywalą się gdzieś tam. No ta walka, o tyle widzę podobnego do Elto Style 2, że ta walka może być podobna. Nie? Tak. Na takim samym poziomie.
Tutaj podoba mi się jakby wyrównanie Marcina Najmana, starszego już boksera, do walki hejtera i olejnika. No bo to ten sam, no Lew i Eltos, 2 przegrywy i tutaj goście, którzy w sumie chyba nic nie robią, prócz świecą na Instagramie. Więc... Okej, przejdźmy w takim razie do następnej Następna walka to Kamil Hassan kontra Maksymilian Max Wiewiórka. Dwóch zawodników, którzy w odwrotnych płaszczyznach są wyskilowani. Mianowicie Maksymilian jest dobrym zawodnikiem z dużą przeszłością, jeżeli chodzi o jiu-jitsu, natomiast Hassan to typowy stójkowiec, który zaprezentował już swoje umiejętności na walce z Olegiem. Co sądzisz w ogóle o nich jako o ludziach i jako o sportowcach? No bo to już jest w sumie taka No co, no ich walka. powtórka walka, w pierwszej Wiewiór wygrał. No i co teraz? No znaczy no Hassan widać, że się rozwinął, nie? Już nie trenuje chyba tylko tego karate. No bo z karate to zawsze troszeczkę się śmiałem. Ale no nie wiem, wydaje mi się, że jednak Wiewiór trochę będzie na pewno więcej ważył, wagę pewnie zrobi, trochę będzie więcej ważył. Też jest ważne, czy Hassan zaakceptował, tak jak powiedział, te skrętówki. Tak, mogę oficjalnie powiedzieć, że skrętówki zostały przez Kamila Hassana zaakceptowane, więc tutaj jest już aneks w umowie i rzeczywiście nie może uciec prawnie od skrętówek Wiewióra, co daje też Wiewiórowi jakby większy, no dodatkowy perk do wachlarza umiejętności. No nie? to jego, nie? No Tak. bo on się w tym specjalizuje, więc no tak jak ja obserwowałem, to tak mi są obojętni, nie? Bo ani do Hassana nic nie miałem, ani do Wiewióra, tu trochę tak bardziej chyba emocjonalnie, pomimo że ich za dużo nie mam, to że wiesz, że jak zauważyłem te 2 konferencje, to po prostu Hassan taki jest bliższy, żeby go jednak ten show biznes zepsuł i taki będzie nieszczery, tak mi się wydaje. Ego zaczyna brać jego górę, ego za duże. O moim też mówią dużo, ale ja zawsze taki byłem, po prostu. No, ja się nie zmieniam, że wiesz, że mam więcej kurwa lajków czy follow. Ja po prostu zawsze taki byłem, czyli zimny skurwysyn. Pozdrawiam. Więc wydaje mi się, że no Wiewiór z tymi skrętówkami, ja nawet nie wiem, co to jest dokładnie, ale wiem, że ten... No dźwignia na kostkę, nie? No, Wilczek chyba odpadł, nie? Przez to. Nie, w sensie Krystian, tak? Tak, Sid. Kurde, powiem szczerze, że nawet nie chcę się wypowiadać na temat tego, co tam się wydarzyło na tym treningu, choć wiem wiele na ten temat, to nie za bardzo chcę mówić. W każdym razie mega słabe, jeżeli chodzi o ten No, trening ale to chyba Krystiana. o to chodzi, nie? Coś tam On coś ma w ogóle z kolanem, tam w ogóle jakaś... No to odwaliła się jakaś tam, wracając do Wiewióra, no to jak on uważa, że to jest najlepsza jego broń i tam słyszeliśmy od innych zawodników, że jak trenowali z Wiewiórem, to również ich poskręcał, to... Mi się wydaje, że tak. Patrząc na pierwszą walkę Hassana i Wiewióra, widać że było to, że Max ma na pewno więcej siły od Hassana. Wrzucał nim po prostu, tam często dochodził, potrafił wywracać Hassana i Hassan natomiast mega dobry striker. Dużo sprogresował i jak już zakończyła się runda, to moim zdaniem osobiście, nie zważając na ten progres Hassana, bo ta walka z Olegiem też nie była jakaś tam super długa, nie można było zobaczyć tego, jak Oleg na przykład gdzieś wchodzi w parter i tak dalej, to będzie w sumie taki chrzest Hassana na nowo. Ale ty konkretnie powiesz, runda się skończyła, Boxdel. Tak, wiem. Konkretnie wydaje mi się, że jednak Maksymilian ma tutaj większe szanse mimo wszystko, bo też widziałem, że no ja tak w kilku słowach, no to też wydaje mi się, że jednak Wiewiór, ale przez to, że jednak to go urodziło personalnie i jednak umie się zmotywować, bo to też chyba młody chłopak Wiewiór tak, jest. młody. To mi się wydaje, że ma tą taką złą krew w sobie i jednak pokaże, że to nie był przypadek w pierwszej walce i wygra Wiewiór. W takim razie oficjalnie Wiewiór tutaj z naszych słów pada jako potencjalny zwycięzca walki Hassan Wiewiór. Przejdźmy do następnej walki. Arkadiusz Aroj Tańcula kontra Paweł Tyburski. Paweł Barbie Tyburski. Jeśli tak uważasz. W każdym razie jest to też twój sparring partner, z tego co widziałem, na wideo, które osiągnęło prawie 1 000 000 wyświetleń na YouTubie.
W ogóle tak szczerze nawet komentowanie tej walki zostawiłbym na ostatnią minutę, a chciałbym się ciebie zapytać, jak to tak rzeczywiście było z tym Pawłem? Bo ty... No i wiesz, no, niektórzy udają pewnych siebie i on bardzo chciał udowodnić sobie, czy on jest pewny siebie, czy nie, dlatego przyszedł. No ja wiadomo, potraktowałem to jako sparring zwykły, bardzo chciałem mu udowodnić w dużych rękawicach, że go zleję. No właśnie, czemu brałeś duże rękawice? No bo bardzo chciałem, bo ja jak sobie coś ubzduram, pomimo że trenerzy mi nie pozwalali, to ja jak sobie coś ubzduram, to już idę na upartego i tyle. No i to by się stało, gdyby, no ja miałem ucho przed tą walką już takie, nie, nabrzmiałe, że trenerzy moi, koledzy, z którymi trenuję, mówili weź, daj sobie spokój, no ale ja zbuntowany. Don Casio Król, który kocha swoją wolność, musi jednak iść po swoich śladach, nie? Powiedz mi, bo w tym sparingu z Tyburskim zauważyłem też jedną rzecz, że tam z jego strony były momenty takiej lekkiej dominacji, ale na samym końcu, jak ty uderzałeś i ucho już było rozkwaszone, to szedłeś dalej, a Paweł jednak już opuścił trochę tą gardę, już był trochę bardziej spompowany. No on był spompowany po pierwszej rundzie, bo ja czekałem na niego 2 minuty na drugą rundę, więc tam, zresztą widziałeś jak spadły kursy po tym sparingu, więc no tam w tym BetClicku raczej pracują profesjonaliści, zwłaszcza, że po tym kursie stał się Aroy faworytem. Aroy z underdoga stał się tak? Tak, faworytem i to teraz jest utrzymanym, więc mi się wydaje, że zresztą Aroy ma bardzo dobry chyba parter, z tego co wiem, zresztą mam jakiś tam z nim kontakt, pomimo że chce ze mną walczyć. Nie wiem, wątpię, że się zamienię kiedyś ja w sportowca i do tej walki dojdzie, bo ja nie lubię jednak, jak kogoś darzę sympatią z nim walczyć. Wiesz, z tobą bym mógł, nie? Ale tak. Nie z tańculą. Więc no tutaj słabo ten Barbie raczej się boi parteru, bo ostatnio nawet na zapowiedzi znaczy oni ogólnie są strajkerami, nie? Jak widziałem po prostu jak ty... Nie, tańcula jest parterowiec. W sensie tyburscy. Że oni raczej sami, oni zawsze będą... No ale wiesz, no do mnie pierdzieli o tym, o MMA, a na zapowiedzi mówi, że mam nadzieję, że nie będziemy się przytulać. No kurwa, hipokryzja jest totalna. to trochę nielogiczne w sumie no w ogóle nielogiczne, no ale... W każdym razie kończy się runda. Oficjalne stanowisko, kto wygra walkę, chyba nie muszę nawet pytać, bo to retoryka. Tańcula, tak? Ty na tańculę? Z strony. Ja? Tak. No ja w walce męskiej, gdzie są walki męskie na MMA, no to raczej wybieram mężczyznę, czyli Aroya, tańculę, niż Barbie, nie? No, nie wiem. Nie darzysz sympatią Pawła Tyburskiego, zdecydowanie. To nie jest, że sympatią, bo ja mam tak, że on jest dla mnie obojętny, nie? Bo ja, żeby kogoś nie lubić, to on nawet musi zasłużyć, nie? Okay. Musi zasłużyć, musi jednak być kiedyś moim kumplem, czy w ogóle jakoś ze mną mieć kontakt, żebym go nie lubił. A jak on nigdy nie miał kontaktu ze mną, wiesz, przed konferencją ze mną się przywitał, debil, a potem na konferencji pierdzieli i potem po sparingu, jak już zobaczył, że cały internet się z niego śmieje, to dzwoni do mnie prywatnie i kurwa szuka. Ja mu powiedziałem od razu, że kumplami nie będziemy, ty byku, bo ja nie szukam kurwa kumpli żadnych, ja mam wąskie grono. Ale można zauważyć, bo też... No i jak po tym telefonie zaczął znowu w internecie pierdolić głupoty, nie? Widzowie też w sumie widzą często, że niektórzy zawodnicy starają się jakby być takimi łowcami dodatkowych walk przez to, że rozpoczynają już konflikt z kimś innym właśnie na konferencji i często zamiast skupić się na swoim obecnym zawodniku, wielu skupia się na tym, żeby podgryźć już następnego, żeby gdzieś już tam zaognić konflikt. A najczęściej zaczepić Don Casio. Don Casio, tak. Żeby się tam kurwa na Instagramie lajki zgadzały. Kalendarz swoich walk mógłby być w sumie zapełniony do następnego roku, nie? No tak, dlatego już... Patrzę na wszystkich potencjalnych zawodników, w sensie ludzi, którzy chcieliby z sobą walczyć, a można tutaj jeszcze powiedzieć o ekipie Ambra, która tam mocno kiedyś... To jest cała ekipa Ambra, przecież te Barbie, ci chłopcy, co sobie wstrzykują coś w twarz, no to też to jest ekipa Ambra, nie? Więc cały czas... A twój kontakt z Dawidem Ambro? Jak teraz? Nie odzywacie się? Dzwonimy do siebie, piszemy. Okay. Tak, no.
ten oto sposób zakończyliśmy drugi odcinek naszego studia bukmacherskiego. Ja bym nie kończył, to ty chcesz zakończyć. Mamy swój określony czas antenowy, więc tutaj niestety nie mam na to wpływu, choć nie ukrywam, że chętnie bym z tobą dłużej pogadał na temat chociażby Pawła Tyburskiego. W każdym razie będziemy mieć, myślę, jeszcze okazję, żeby kontynuować rozmowy. No i może jakieś inne czynniki będą jeszcze wpływać na to, że dodatkowe rzeczy się pojawią, więc będzie co komentować, nie? No, są lepsze tematy niż ten, co powiedziałeś, więc może... Na stronie betclick.pl możecie założyć konto gracza. Przy rejestracji wystarczy wpisać kod FAME550, żeby dostać gwarantowany cashback do 550 zł. No i oczywiście kupujcie pay-per-view na stronie famemma.tv. Dzięki, Kasiusz, Dzięki. za drugi już odcinek. Trzymajcie się. Miejmy nadzieję, że się przebierzemy w końcu. Tak, przebierzemy się, myślę, na pewno. Masz jeszcze tą trzecią bluzę. Kocham swoją wolność. Ja mam trzeci zestaw marynarki w tym samym kolorze, więc Widzimy się jutro. Widzimy się jutro, tak.